guys, jotono lamsogo kwtal video o bahai tongbai kha khaio kaham no tongna hinwi. Hinkhe ang tabuk kheto o thangwi tongo babuno mai chwrwinani. Nai tongdi norok ani video no puila ni simi paithak jora. Bini bumung khe tamo? Nini bumung sai khna khe tamo nini bumung? Songmit. Haino ringmani khe tamo hwnwi ring? Na saga de. Dulu hwnwi ringo. Dulu hwnwi ringo na, singkak bujak phaijak sala. Kheto phaikhe na haila. Singkak kheto phaijak hwnkhe babu song hwnkhe ayango, chara nokho laitan tonglai kho. Borokno ringna gana biyang side o mai chana hin. Abono. Obo khe jotono ekbar ekbar tractor bai bai paijak, bai paijak phano khe lairok tan nango, lairok tan khe kheto mai kwchaya. Hare Dulu, hare. Mai se da da do. Ha? Saya da mai. Hare, hare. Bat khaibo ayo. Bat khaibo, bat, bat, bat. Bat khaibo aise. Bat khaibo aise. Ang bat mi tharo. Hi, koma khai. Chini parani, chini parani ya, andar ang klai o. Ani pini bwsla. Hwnkhe babu. Aroni simi, aswk jaga khe. Are chai pai di thanda khe chai pai teha phan khawi tang mano. Klein Dulu klein. Huh? Ajao, ajao. Klein Dulu. Tang de. Khnai mani nai labo. Soitan. Dulu khipai. He Dulu. Yang parani bumung tamo sade. Yang parani bumung da. Do nwng sadi tamo yang parani bumung. Sitang Kapra. Sitang Kapra? Sitang Kapra ya. Sitang Kapra no. Asigor sebelah. Asigor ya. Asigor no ta. Asigor. Yang kha Asigor. Nam da hoike neramis hai da. Thangka bokhai. Da hoike neramis. Hare, hare, hare. Mai chana. Ko borokni bagwi maisuk tongmani hwnkhe tabuk. Kuaijono khopsa chadi hinwi rohorkha phatwi kwrwi kha po. Kuaijono khopsa chalai di maisukni pore. Ha? Laisimi stana laha no tini. Ha. Ta ama poto pokjak kha. Mairang siro. Mairang siro na pok thang le. Mairang ro haya. Mui hingke. Kia kia le tam tam rohoka. Oh, muya ondro, omo hingke thepung bwslwi gudak muya rwi kisa. Lai tani phano chalai sidi, lai phano. Lai bo thok le, haira. Bo tabuk lai tan lai sinai, lai o ama topi ang rohornani pokjagwi thangkha. Hingke lai tan lainai bo tabuk lai o bo thogo ang khe lai o site mai mui thokjago. Oro bo agi hingke oro kheto tongmani no, kheto tongmani no jabra rok wngwi thangkha, tangwi jani khailiya saimanya. Oro chwng agi uria rok mai khe o eko. Oro kheto tongmani bwle tangwi kuphungwi amtwi khe mairok kailiya saimaliya ta. Ang mairok kai phano aswk phaijakya kheto rogo bwla saimanya. Hingkhai oro to Singyang para side o hingkhe wngkha omo sini para side no hingkhe dui, mane bosoro duibar mai kaio, but omo hingkhe watwi o siming o kheto rok hingkhe watwi o siming. Watwi season o siming mai kai mano ta, watwi ya khe, watwi season ya khe mai, kheto kwran twi ni bagwi, twi kwrwini bagwi mai rok wngwi maya. Bo oyang dara oyang lai tana thangkha, bo phai khe bo lai tan tongkha. Bo lai suru kaham wngya. O, ri bai phano huina ta kisa. Oi, twi bai phano suklai na de. Khe dara. O sikla hai nong tong khubo. Hai da. Nang sikla da kaijak thanga de. Ha? Oi. Kaijak ya. Kaijak sina bo sikla sina. Asimani. Dating ya ko. Asimani dating ya ko. O kaijak nani date wngya khuta hai rana, boyas wngya khuta na. O bwrwi sing khokti hai kya. O tang oro se kaisa khe babu khe dego sa sina po, khe laio sanai. Bahai khe mairang rok hai hino ama bo. Thoknai hai bono. Tei ko. Thoguna da do hai da? First class. Ha? First class iko. Oke, khe khairok mai seng kha kisa. Phun tubliya. Ha? O phun tubjak, tubjak. E phun kulang de. Thala sinai na? Ko phun. Phun kidar hai? Tita na bagwi na phun le. Samung khaijak dikun phun nango hai da. Thalai sinai sing. Chalo. Chalo, chalo, scooty chalo de. Scooty chalo de. Chalo de mana. Manglak da? Da, ko hwnkhe himkhe thalai sinai ko. Nokharok naithok no satung khe bo. Obo hwnkhe nana phai tongo, ani nana, ani babuni bini ama, bo hwnkhe tini Aadhaar update khaina hinwi jetha songbai thangkha, bo tabuk khainai phaikha na. Hwnkhe bo hai phano bono tei chwng scooty kai twlang phano twlang maya na hai da, bo scooty kai maya na. Hwnkhe mato nwng phai sidi sadi. O mata, hai sidi nwng. Chwng thangkha sadi. Chwng thangkha. Tam hachal hwnwi ho. Hachal ta. Sap phai tongkha, o sap phai tongkha khala. Khampro. Khampro khai ma thariya na hai da. Sinang khe lama kaham da khala, bo sin nok thangmani lama kaham da. Kaham. Kaya. Kaham kisa kaham ta. Kisa kaham na. Ya, gudra gadra. Gudra gadra, gudra gadra. Chwng tabuk boro sokphaikha. Chini para o. Ha? Chini para o. Chini para o sokphaikha? Nogo sokphaikha sir, nogo, nogo. Nogo sokphaikha tini. Tabuk nogo sokphaikha. Chwng tabuk nogo sokphaikha. Yes. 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 Wngkha o tai kwlang maliya, nono mang khursinai. Hey, norokni bai kaisa good news da, bad news da, baksa jara hamya comment khainai khainai, mane hamya wansuknai wansuknai da, hai phano ang khe o process no kaham wngjago ta, mane income ni source, eko tabuk bati rok bogwi nai, eko wak rok rikhai, mane income wngya diba na, nwng wak masa rikha khe no bini bwsa rok achai rwui pasta soita achai kha khe oboni hoite no nwng starting khai mano ta, hwnkhe haini bagwi, maximum borok no chini Tiprasa rok to bati rok bokna rwngo, hai phano. Jara rwngya rok hwnkhe ani video nai phano swrwngwi mano ta. Ang tini obo bati wngkha, mane obo khaliya ni karon hwnkhe ama to video rok aswk chakna rwngya, bo mobile rok lorijago, hwnkhe haini bagwi ama no khaidi hinwi sakha, hwnkhe naidi ko puila phuru pechi rwkha kasla o, kasla o rwma pore oboni hani twkno phugwi nai wngkha, tamse hwnkhe bono. Wngkha soboso, soboso rwui eko mane jate phap thangya khaiwi nai bono yang yang ri rok swgwi eko tai jate phap thangya kwrwi ri rok swgwi amtwi khe bono kwbangma process tongo bini bo, hinkhe phap rok thangya khe to chuwak rok pap ya wngwi thango, hinkhe chuwak bo kom phainai rannai haini bagwi no bono amtwi khe ma khaio ta. Eko o jaga step by step jara rwngya rokni bagwi hinkhe swrwngwi mano o jaga o. Nai tongdi, ang khe to belai interesting jago, bati rok bokna aram nangjago. Bati rok bokha khe to bottle sao se 100 taka hwnkhe ba, hinkhe 5 kg rok bokha khe no mota moti rang phaina haya da dol rok. Hinkhe jara rang nangya rok to bokna nangya. Hinkhe hai phano nogo haino bekar tongmani slai ba, eko bati rok boknani, bati rok bogwi wak rok paiwi ri tongkha, tangkhe sini to wak tongo. Iko obono tai ko. Tabuk hwnkhe jotono ha rok mane o jate phap rok thangyani bagwi obo ri rok swgwi rwbaikha. Tabuk hwnkhe ha rwnai, ha kisa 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 khe silwi tongna, bisi to ha silna nangya. Agini o ha kwchamno swkagwi nai hwnkhe tabuk teisa ha kwtal khe riphikha hwnkhe to chao, tamni hwnkhe agini ha kwchamo hwnkhe ha teisa kwpha phano mane mililaya hai wngthanai ta, hwnkhe haini bagwi kwcham ha rokno khibi bainai. Tabuk ha kwtal no sapigwi thas khe riphina nango ta, hwnkhe obono o process no ama tabuk khai tongo ta. Thik kasla bai o hani twknwi kwcharo kaisa ri kolok khe nawi nai, ri bo kwrak na nangnai mota moti, hinkhe omo baino iko duita guri rwui nai, bono tabuk ha silka thas khe chuwak pura kwprap wngnai jat. Obtwi khe mane tai chuwak hamya rok wngya tai ko. Nai tongdi, wngyango bo, obo wngyango hwnkhe kisa hap mane twk phungmani torwi thangmani bagwi kagoj kisa ma swksinai, kagoj swkmani pore sakao ha rikha khe kaham chuwak phaijaonai ta. Hwnkhe bebakno painai, tolani step painai, tabuk hwnkhe sakao teisa dek rwphirwi twi ma rwphiro, twi rwmani karon hwnkhe jate saka kutung thangya khaiwi yang twi chuwak ongkhornani bagwi oro bo same no ri rok bulwi ma rwphiro phap thangyani bagwi. Hwnkhe tabuk paikha obo samung painai, tabuk hor mwswngnani hwnkhe puilano hor hoki o tongo, hwnkhe bol sorai rijak, hwnkhe bol sorai hor murwi tonwi rikhe hor chwngnani aswk wngkha nangya ta, hwnkhe haini bagwi bol murwi tonwi rijak, hwnkhe waisa subui rwkhe chwngkha. Hwnkhe mota moti bati rok twi tungphla rwkhe ang twi swlaina bagwi gana o no twi bo nai tonwi rwo, twi se tungkha, hwnkhe twi tungwi nai ang teisa twi swlai riphikha, obo khe tabuk khe ang no twi swlai tongkha, hwnkhe twi swlai rikhe tei chuwak kwbang khe kwlai phiro ta. Eko obono tungmani bagwi kaham khe bo phat phat khe twi khibi maya, jok bai se kisa kisa khe twi ma khibi o. Emni satung phuru khe kosto bo tongo, tei tamo khaina bo kok kwrwi hai da na. Ja kok kwrwi, samung to samung no, rang to rang no hai da na. Samung kotor kwbang kaham, abo to rang bo khainani bagwi bebak no kosto bo ma khainai, hinkhe haini bagwi eko naidi ani life ni tabuk je choli tongmani hai ta. Naite naite bottle thaisa pungwi thangkha, pungwi naite kaisa bottle change khai phinai. Hinkhe kaisa bati o tin bottle eba arai bottle o khe narwgo ta. Hinkhe ko kutung kutung hai kheno ri bai ma ma romwi khaijago. Tongma tongo. Mai chabaikha hinkhe dolno para tonwi ma rinai, miya ani ro ang bono twi phaimani. Hinkhe ko tonwi rinani ta. Mai chabai akoi tikhlai bai khe. Nana sokphaikha do, tabuk bono ang swngnani. Bo khorang khwnaya, mane khorang khwnao kok kaham khe buchiliya, khunju rok kaham khe khwnaliya bwla. Ada da update wngkha. E, mas ma khlaiya. Tangwi. Borok kwbangma thangma lailiya ble. Thangya khe nwng? Thangliya ta ang bo. O ma. Ge bot tang khai tong sa aswk di aswk sapo. Ano tongani tongani phaiya na gari. Eko tabuk se gari nukgo. Hingke tini last date, tini last date nung ke te khailiya. Ni pi bai tonglai khe ta. Hingke tini last date hingke te khailiya. Tini khailiya phu. Sombar ni khaina phu. Hingke nung sab last date saba? Ni bai Monju. Last date sago tam thaya sa? Tabuk se gari oro nukgo. Na ko. Kotai jol je tongkha. Borok no dati khlai. Abon ta. Phaiya no, phaiya no le no. Phas phaiya. Kotor naisukha. Da ko. Hingke tabuk hingke ongkholai nai ko chabi nai paikha. Chabi nai paikha hingke iko miya ani dol phaimani bono tabuk bini para tunwi sinai ang khai to tei habliya thangkha bono tunkha phaikha iko ready wngjak. Tongsi tongdi tini salsa hwnmani tongliya pho thangsinai bini yang meeting rok tongo hwn sao ya kok kwrwi tunwi sinai. Iko thanani bagwi rona rikha. Chini oro khe lama hamyani bagwi oro lama nokhlani siming kwnwi scooty kai thangmaya, kisa hacham rok tongma bai ko lama bo hamya, watwi phuru hwnkhe tai sana kok kwrwi ha rimimani sira phele phele dagarwi se ma tonglaio, dui tin jona khe ma dagarlaio aswk khe lama phele phele. Hingke kai yang saka o phai khe kisa ha soman wngwi nai, oro hingke dui jona phano tin jona phano kai thangmankha ta. Hingke yang nokhlani simi khe to kai manya. Hingke tabuk thang khlaisinai thanani bagwi bono ang scooty chalokdi samani bo scooty chalokya. Hingke last o kahai phano bono chalok sinai ang. Dokan bari sogwi mwkhang kuk thangma kya? Haise. Thik wngkha. Bukhang ani wngwi thangbai kya? Chalokdi, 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 chalo, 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 chalo. Bahai khe sok, bahai khe khamjak tong sa baba. Bari sogwi. Nwng bwskang da kanai? Tei bag, tei bag da na. Bag rode, bag rode, au. Malkin rok bai ko, laptop twijak dil dili log logi. Malkin. Noblo, doni kisa bung sai khna gede. Arus Debbarma. Ha? Arus, Arus la. Arus Debbarma na? Nwng mwsana rok na? Da mwsai phunukgani kisa. Hindi kuni. Habi aswk nong noga. Thangka phaika. Ei nari bo gan gun kwrwi mwsana nagede. Ei nahade gan gun kwrwi mwsai mano oi ko. Sok phaika chwng tabuk bini para o. Bini para sok phaika wngkha ang thanglia bai. Thanglia, thanglia, thanglia. Nwng se thangna phainani le jebo. Hingke thangnani le jebo. Sok phaika bong para o iko. Tata hinsa sidi ako. Tata. Tata. Joto kaham rok. Dolo, chwng ta lachinai nogo na. O nini bukung rok ni tete sitra mani naila. Thalaisinai khe eko tini ni vlog hwnkhe aswk no sinai, tamo hwnkhe ang tabuk scooty chalok thanai, mobile to camera mai tong lakha. Hwnkhe hai bagwi tata, bye bye. Tata, ulo malai phinai kisa. Kisa ulo malai phinai norok bai. Ang phainai.